Jotono phung kaham, phung kaham do dolo. Bahai tong sabai khe de, comment khai de. Comment khaibai de, dolo comment, comment. Comment rok khaibai de, please. Jotono no phung kaham, ani friend songno. Comment khaibai de, dolo comment. Comment khaibai di, comment, comment. House ma suknai, sera suknai. सूरत के सूरत मेरे प्यार हो गया दिल जाने। Comment khaide, sabo live nai tong. 1 minute tongare, stand thik khaigena. Hi, Hojlai. Phung kaham do, friends nono. Mwnai Hojlai. Friends nung ya, mwnai Hojlai nung sinai. Phung kaham, mwnai Hojlai. Bahai tong sagri maida sakha phungrongni. Maisa. Tamo A, B, C hinwi rwma samani Hojlai. B, A, B hinwi. Chamung khai tongo. Oh, chamung da khai tong mwnai. Twma samung khai sagre, twma samung khai tong. Nini bwrwi khe boro sagri mwnai. Nogo da? Hello, comment khabai de, comment, sab sabani live nai tong, please comment. A Gaming. Tama comment abo? Kiri kha ang o comment nugo, A Gaming. Ni comment nugo ang kiri kha. Tamo miya horogo emang kaham rok nugwi haliya de, Gaming. Gaming. Emang hamya nuk phaima bagwi da amtwrwi kok ongkhor sini bukhukni ba tamo. Gaming tamo emang kaham rok nukliya da nwng miya horo? Mwkhang suya Ayos. Ayos. Comment hamya, amtwi kok hamya, kok sita sanarok wasiya gwja da tamo. Sisi no hwna kwlai kha, bahai khe abo bukhukni kok hamya rok kogwi man bai, lachiya gwja de. Lachina bung khang sa haiya na bwla. Ani bwrwi salai khe a. Hai maro. Khainai, khainai. Comment sitra khaikha hwnkhe hide khainai. Like ribai de, like, like, like ribai, ma ribai, ribai hinto kha. Like ribai de. Je ani live nai tongnai rok, naisong, friend song. Oi, pi maida sakha. Pi rok ta hande. Esmen Debbarma, tamo bai chakha, tamo maida chakha. I chai paikha, mwnai Esmen. Mai chai paikha, mai chai paikha ang. Nwngle chara sakha sagari mwnai Esmen. Like ribai di do, please. Ani live o haikhe hwnkhe do, do. Mwnai Esmen like di de. Bwrwi da naikha. Nai tongo mwnai, nai tongo, bwrwi nai tongo mwnai Esmen. Nai tongo POP. Sade, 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 ang pirok hinjakna lachi o. Mane, like ridi do, please. Like ribai di. Eko, mane, hojlai sai tongkha, like ribai hinwi. Tamo like rinai kiri kisa hino kwpal. Please, please, to like, like. Like rina tapok bai de, kwpal, please. Ang le buini live o hapkha hinkhe no comment khaiya sini swkang. Like ripaio, hinkhe se comment khainai. Tamo mui songkha pi. Sir, ani nogo tini mui dal bai soyabin. Dal bai soyabin songo. Like ribai de, do please, tamo like rina kiri kisa hino. Kolom se tongkha. Khnai mwnai, he, he, he. Bithi chanya de Ayush. Bithi paithangna hapin tobo norok hamglak. Khodan phal paini hadine. Luma hamkha ba mai chai manan ta. Tama? Luma se hamya khe tak borok chai mana sa, borok khujan phal mana sa ang khe tabuk. Hwnkhe nwng tamo swkang doctor o saya sa mai bo chai maya ang hwno. Haman ta aiko mai chai mana ta ulo. Number kaisa swk ridi hinkhe se like rwnai pi. Tai hima kok abo. Ang number bo rimaya. Like riya khe riya tongdi ang tobo number rimaya. Na hwnkhe number rwrwi se like rinani ta. Aswk da number bo riya, like bo nangya ta rwdi. Twi tula yango. Ako riwo. Rwna nangya, rwnani. Ang number se rimaya bai khe like rwkha sa nwng. SR. Ang nono number se rimaya hwnkhe nwng bahai khe like rwkha hino. Saka de. Ani live o haibai de, hani, hari, hari, ani live o. Comment khaibai de, comment, please, please. Hello guys, comment khaibai de. Comment, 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 comment khaibai de. Biyang biyang kwmai thangma kha, comment khaiya oi. Wai. Ayo. Tamo bai video. Tamo clear wngya sa. Video clear wngya diba mwnai? Net se ma yang jao khna hwnkhe. Ei net, o net. Video clear wngya da mwnai tomato? Clear wngya sa de, tabuk o dang sabai ra de, ani video da clear wngya sa de. Comment khaibai de, dolo comment, comment. Please comment khaina ta pokbai de. Bibison Debbarma. Love, love, 100%. Nono bo love, love, 100%. Bibison Debbarma. Para rok biyang ni kok saka de. Bibison. Sinimung saka de, para rok boro saka de kisa, please. Net maya ango problem wngsuka. Raha khe tongmano. Comment khaibai de, comment, comment. Tamo bui sama khe tamo swngjakya, ang sakhe swngjago, tamo sa aswk. Tamono? Tamono nwng sakhe swngjago hwnwi sakhe? SR tamno? Nini o kok buji maliya ang tamo hwnwi sakha. SR ni kok ang kunu buji maliya. Tamo hwnwi sakha abo ang bujiliya do. Jaga ma sesuka tini. Chini ba naima haikhe. Tongo clear no, thik no. Thik no wngo, ang se tamo uko fan nangya jaga khwnwi, fan no bo nangma jaga phaio, nanghoya kaham khe fan hinkhe ba. Tam khai tongse SR nwng tabuk? SR tabuk tam khe tong? Tam khai tong hino? Tamo khai tong tabuk saka de? Bad boy, nini bohok nugwi tongkha. Kolom hwnwi khuksa khe ba nukkhwna ta. Tamo nukya ta ani comment rok. Nugo ma, nini comment pori tongmole, SR, nini comment nukya da hwnwi sabang nono. Nugo sade. Like ribai de, please, je ani live nai tongnai rok, friends song. Comment rok khaibai de, comment. Sabo sabo ani live nai tong rok comment khai khe ang saimaya wngnai. Aboni bagwi comment khainai rok ta pok di, comment khai ribai di. Number ni kok rok ta. Tma number ni kok rok abo? Tma number ni kok? Twma number di kok sakhe. Tapo nini bohok belai naithok. Nwng bahai khe ani bohok nukba? Japon. Like riga de Japon do. Naithokjak, bohok naithokjak khe like sirina nango do ridi ako. Bohok naithokjak hinkhe like ridi, like, like, please. Like, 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 like ribai de, like ribai de. Like ribai de, like ribai de. Yang janala sori khe nai belai power bukha. अरे जाएंगे, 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 जाएंगे। और Japon. Like ribai de do, please, please, please. Comment bo khaibai de, comment, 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 comment. Ani dol lok, ani dol bwkha kaham song, comment khaibai de. Do, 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 comment khaibai de, comment. Sabo, sabo ani live nai tong, comment khaibai de, dol lok. FFMG Vlog. Oh yeah. Oh no. Oh yeah. Hingke oh no hinwi sadi. Keep coming. Swi bwsarok le, swi bwsarok. Achi chi norok comment hamya khainai rok lachiya de kwpal. O Dev Gaming. Achi chiri, ama hai kok sanai rok lachiliya de. Ama hai kok hamya ta sa de, hinkhe ang ma, ang swrainai se. Hanse mai chaya kho, bohok mai kwrwi swrai khe phiya ba norok nangnai se. Comment hamya ta khai de, Dev Gaming. Hinkhe ang swrainai. Haino se phungni mai chaya kho. O swi bwsa Gaming, mora nangnai sa, gai jilongnai sa, lippa chanai sa. Mora nangnai sa song, tang khaina phaina rok comment hamya sitra khaina khe. Ama hai khaina hwnkhe ta phaidi live o. Nwng bai ang kunu birod bo kwrwi, kunu sutro bo wngya. Please, abo hai khe kok ta sadi. Kaham comment khaidi, aswkno sao. Nwng tamo aswk naithok. Ang bwrwi sitra ba sitra tongo do. Sitra rok tai naithogwi maya. Ang naithokya, ang sitra ba sitra tongo do. Ang bwrwi sitra ba sitra no tongjao Japon. Ang naithogwi maya. Tam khaina sa nwng ani chwla kwrwi khe? Nwng ani chwla kwrwi khe tam khainai? Dev Gaming. Norokni boyas rok bwswk wngbai kha hwno? Norok amtwi kok sana rok, nwng boyas da kabar wngbai kheno sabai gela. Ta joli di bai. Joliya mwnai, joliya, joliya. Joliya mwnai Bapon, joliya. Khai tong di, biyase ble, tiyase phano khai tong di. Nwng biyase rok khai tong, tiyase rok khai tong, ang tamo khaiya tong khna no. Nwng biyase phaiba tamo, siyase phaiba tamo. Ang kunu wngjakya. Biyase phaiba tamo, siyase phaiba tamo, ang kunu wngjakya, jesphano khai tong di. Ang nono belai khe naithok jago. Ako naithok jakha hinkhe like ridi ako. Like riwi tei subscribe rok khai ribai di. Subscribe khai ko hinkhe khai ridi. Mwnai Japon, like ridi, like, like. Official Tiprasa. Sadi hai, Official Tiprasa, sadi, sadi. Chini Tripura rok le wansa se khulum na ble. Chini Tripura rok le tamo wansa se tuna ble. Tamo wansa se luna ble tamo, tamo Debgaming, tamo hinwi saka taisa kaham khe kok bujiri saka di. Boro sa para khe nini ta. Ani para hinkhe Khumtuya, Khumtuya Twisa Kuphur parani. Nini boroni saka de, Official Tiprasa. Sanjit Debbarma bai sahab batao, tamo swikhe bai sahab batao hwnwi. Kokborok nono hamjak like. Tamo nono hamjak like de hwnkha tamo hwnkhe. Kokborok wansa bai kaijago na bwle. Bui kaijaknai khe kaijak tongbai thung, ang kaijakya khe paio. Bui jesa phano kaijak tongthung, ang kaijakya khe paio. Official Tiprasa. Nini para khe biyang kha sagari, ani para Kasidas se ble. Oh, Kasidas ni da. Oh, oh. Sini hor tonglai bwla hinkhe ba Kasidas bai na. Gana nung hona kok ta Khumtiya bai Kasidas ba. Tamo khai tong sagadi ako Official Tiprasa, tamo khe tong. Phungrokni maida chakha, nono o kok hamya sanai le SD block si wngnai ta. Saimaya SD block da, TSD block da. Jesphano khai tongbai thung, boni comment rok no ang care khaiya. Je comment hamya khaikha hinkhe ang o comment no ang pobo poriya do. Ang tabukno sai tongo. Bar bar comment hamya khaikha hinkhe ang hide se khai rwnai. Nwng bai boro malainai bai sada. Malai laiyano ta. Nuknai, nuknai. Malai bo manai. Kaisa norok bai sinimung kwbang hinkhe malai malainai. Tamo khlai? Kokborok ang tabuk se norok bai achukwi live o norokni comment pori tongo. Mentu Vlog. Hi bai. Hi Mentu Vlog, sade sade. Good morning, mwnai Mentu Vlog nono bo. Good morning do. First like done bai. Hambai mwnai Mintu. Nini bai no nwng like rimani bagwi, support khaiphaima bagwi. Hambai, hambai. Like rimani. Nini dress naithokya. Change khaidi. Naithokya thung, ang naithok bai tongyo. Je sitra ang obono chumnai. Ani, nini mokol bai ang chumyo, ani mokol bai se ang chumo. Ang obo naithokjago. Nini mokol no juda, ani mokol no juda. Ang chwla naithokjakmani nwng abono na naithokjakno ba? Ang naithokjakmani manwi no nwng no naithokjakno saka de. Comment pori di phat phat, comment phat phat pori di. Comment phat phat pori tongo, tamo aswk ler comment porinani. Tamo ler na sa comment porinani, poriwi tongo. Ani bukhuk bai machine hai da wngwi manai sa twma. Machine hai bo wngwi maya bwle. Hai khe ba bukhuk 10ta swk bukhuk swnam phaidi. Hinkhe phat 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 comment porinani. Current, current no swlamwi wngnai. O yang side rohordi. Kudu. Rohordi lik kwrwi tangna tongsa. Yang. Wngkha. Nwng dress to ta khaidi ta. Khaya, khaya. Ang obo se naithokjago, ani dress ang obo se naithokjago. Comment slow, slow wngo. Phat, phat comment poridi. Khe ang machine se mang sinai. Thok dai ri phaidi khikrogo. Hwnkhe se machine wng sinai ang speed khe comment pori man sinai. Khikrogo thok dai ri phaidi thok thok. Machine cholijaknai korok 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 khe. Tatang, dadani voice abo do. Kumui, kumui banthu. Kobor se. Video kisa chakdi do, hinwi sama se. Boss hul da tam sima. Jeng thangmai se. Hai khe rok wngwi tong khe mwsawi. Dayale abo. Tamo dress usen mat karo ya. Hai, tamo kha. Tabok ki Hindi o se thangsi o. Debbarma ni da Hindi bakhok thangsi kwpal. Teske wansa kok sana hino, Deb Gaming. Nadi current. Current nadi dori. Kapil Vlogs, ang phaikha. Phaide, phaide, mwnai Kapil, phaide, phaide, phaide. Norok nono naisingwi tongo, mwnai Kapil. Like done. Hambai, hambai, mwnai Kapil. Norok nono naisingwi tongo. Tamo phaibailiya hinwi, mwnai Kapil songno. Miya koita o thubaikha sabaikha de, mwnai Kapil. Ang le norok live khaibaikha mwktwi thangma kha siliya, mwktwi phaisuka. Maida chakha bai. Chai paikha mwnai Kapil, chai paikha. Miya koita rogo thuka saka de mwnai. I am no English. Hello, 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 bai. Mwnai Surmili sade, hello, mwnai Surmili. Good morning do, mwnai Surmili. 12ta o. 12ta bwswgo, o, 12:30ta o, o, o. Ang bo norok bai live khaibaikhe thuka. Thuna muchung suka, thuna muchung ega taisa tongkhamo. Miya ang norok bai kok sawi. Tamo khai, mwnai achugwi norokni comment poriwi tongo, live khaidi norok bai baksano, maida chakha. Mai chakha, Buson, ang mai chakha do, nwng kha maida chakha sabaikha de. Good morning bai. Au mwnai, good morning, nono bo good morning. Mwnai Surmili, nono bo good morning do. Mai chakha, mwnai saka de. Mai chakha da bai, mai chai paikha mwnai ang. Mwnai Surmili, ang mai chai paikha. Ang le nwng je naithok jakmani ang bo amono naithok jago. Ei, sir, nini mokol bai ani mokol hinkhe ek, hai da? Nini mokol bai ani mokol hinkhe same to you, same, same, same. Ang naithokjakmani nwng naithokjak, nwng ani dress da naithokjak saka de, ang khobono naithokjagwi paio. Nwng no naithokjak saka de, sir. Like rikha bai. Hambai mwnai, mwnai Surmili, hambai, hambai. Bai ang mai chakha, tamo chaya kho hwnma da wngkha mwnai. Nwng mai chaya kho. Deb Kaming, nini ama nogo da ang phainani. Please don't Hussein dress. No Hussein dress, no Hussein dress. Ang bo English mai pha talo walai gana English kok sawi. Mentu, hi bai, kaham da tong nwng? Mwnai Mentu, ang kaham no tongo. Nini bai koto kaham no, kaham no. Please don't Hussein dress. No Hussein dress. Nini para Gabudi. Oh, nini, ani para khe Gabudi. Oh, mwnai Nobin Debbarma, nini para khe Gabudi. Oh. Mwnai Nobin, like rok ribai di please do. Ani channel no subscribe khai ribai di. Khumulwng Khumtoya sina. Mwnai Khumulwng Khumtoya si ani para yang side do. Mwnai Mentu. Good morning, Dara Mentu. Mwnai Surmili, good morning, Dara Mentu hinka. Mwnai Mentu nono, good morning, Mwnai Surmili. Kapil bo Mentu hai, sinilai baikha, jotono dol kaisa, jotono, jotono. Mwnai Surmili, kaham da, mai, kaham da tong? Mairok chakha da? Phat phat sadi. Deb Gaming, tamo sabai khe samle. Ka Kapil bai o si kaham da? Oh. Ihi, chaya khu Dara Mentu. Mwnai Surmili mai chaya khu khu. Mentu tamo khaisa? Kaham no, mwnai Surmili kaham no khu. Ei! Sabais! Current thangkha, current thangkha. Ano no nukbai, sabai gari, current thang paikha. Morajat. Jandala phiyok gana. Current thango, current. Ang sel tongsa, ya. Hai khe tongsinai, current thango, current, current thango. Net kisa slow ani. Oh, net slow tongkha po, mwnai Mentu ni khe. Ani Rinku bihik biyang phainai. Mwnai Rinku, nini bihik tamo hwn sakha? Mwnai Kapil. Oi bai, nini kisa net slow wngo. Oh, net slow wngjak kha mwnai. Ang nuka o thangna hinkhe baira thalai sinai net slow hinkhe. Baira o tabuk norok bai kok sanai achukgwi. Tongori ang kisisa jaga thik khaina gana. Dolok. Hek, timo mai chapek, mai chapek. kolomu. Clear khe da nuk sabai tei tabuk. Oi. Ha, kolom suka. Clear khe da nuk ano sabai khe de. Phataro hai khe ane chulungwi. Gana o si ble mwnai Sumli ani ba. Dalai no. Oh, dara. Mwnai Surmili pori ja tong kho nwng. Current tai hai rok la kha swkao kora na. 9:42 wngkha current se swkang jao khna current. Choli drop net pai motamuti. Oh, choli drop nai na. Jes Debbarma kaham khe nono nukha. Nukya bai da, nukha bai da, sagadi mwnai Jes Debbarma. Nukya da sade. Net slow, net, net, chini yango. Jesni. Oi. Nukhe? Khongmani. Bunai ang. Miri khela bunai do ang. Asamiyo. Clear khe da nukha bai khe de ano tabuk. Clear khe da nuk sabai khe de kaham no mwnai Mintu. Tamo aswk. Hey! Ya hare! Ya hare hingke. Da Kapil mai chada. Kubui TV channel, ani channel no subscribe khaibai di. Hinui laibai kha, laibai kha. Hinui sadi bai koto. Sanai, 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 mwnai kubui, mwnai kubui ti. Friend song, mwnai song, mwnai kubui ni channel no bo subscribe khaibai di phudo, dolo. Mwnai kubui no bo support khaibai di phu kisa, subscribe khaibai di phu. Da Kapil tamo mui. Hamsokya kho Mintu. Oi kwpal kok sade ang bai kisa. Sabo. O, oi Kapil mwnai. E sar bai kok sade phu kisa. O bo college o admission wngnai mwnai Surmili. Tinu Kumar, mwnai nini para boro? Rinu Kumar Jamatia, ani para no da sa. Rinu Kumar Jamatia, sagade ani para hingke Khumtia twisa kuphur do. Kubui bai koto nono belai khaino hambai. Nai hambai nono bo. Ani channel bo subscribe khai ribai di do. Ani mwnai song, ani friend song, tai ani dara song. Ani channel no bo subscribe khai ribai di, ta pok bai di. Please, please, please. Kamalpur phaidi mwnai Surmili. Kapil maida chakha bangsa. Mwnai Kapil mai de chakha pumai. Haba bo? Haba. Sito, ang siniya. Sir, chai tongo kaka. Sir, mai chai tongpho. Kapil, Kapil mai chai tongpho. Tamo borok kwma babu sano. Mai chai tongpho, mwnai Kapil. Mwnai Kapil kwmaya mai chai tongo mai mai. Ang bahai khai phainai sa Kamalpuro. Ma, oi, moi pen khan tei. Ma, ai, nyawa tu mari do. Acha, tei pen khan tei bo. Ano Ayush pen thako. Ayush thako dra. Sorry, hamya ko. Bara phano tongmano mwnai Surmili, bara phano tongmanpho mwnai Surmili, mwnai Mintu sao. Aswk rang rok kwrwi bile dara Mintu. Je bai ni friends tongnai rok joto no ani channel no subscribe khai ridi, khai ribai di please. Khai ribai di, mwnai Kubui TV ni channel no bo subscribe khai ribai di. Support khai bai di, mwnai Kubui TV ni channel no do support khai bai di, support, support, support. Nok gana no pore nai hinwi tongo. Nobin Debbarma bai ni number ridi. Mwnai tabuk number rok rwlai maya do, mwnai Nobin. Sir, maida chakha. Sir khe maida chakha po, mwnai Kapil singo. Kaham khe no mwnai Surmili, kaham khe poridi. Mwnai Mintu bo kaham khe no poridi hino mwnai Surmili. Hey! Tama doboi hini mwnwi to. Kobor no. O ma. Abo da doboi, doboi hini to. Kobor, mano se doboi. Esa nini para boro kaka. Esa ni para boro pho, sadi sadi, mwnai Kapil swngo. Lena. Current hayang jao khatang le saiman tongo. Sidu, wa sujang current swnam ka saiman liya. Mana bo? Ayo bo pop tes ba? Ha? Na pop tem busai twi diba? Odo pop tem busai. Tang sui sitra kasa. Thut, obo ya pop tem busai kobor. Ang four semester ro nai, Surmili. Sir, dara kaham da? Mwnai Mintu dara kaham da hinwi swngo. Ukono sir no, sir sagadi. Somoi chamale tongo koi khe. Boroni naidi. Tamo ang thangno bo, oro romri rwphaidi. Ma marno bo habino. Abo tuya, hatwi kwsing turi. Oro aswk tongo de, o ang yong phainai si do. Ih, koro yong phai tongo, oro aswk tongni do. Ih, baduino phai tongo, oro tongni, oro tongni. Tam bor thangsa nwng basai. Chana de. Biyang phaisa. Oh. Tamo ya sam je ja phan mankhe. Babu sa maida sabai ya nwngle. Swbano nwngle aswk hamjakha. Phainai, phainai, phainai ni nama do. Ni nama phainai. Horon tong do. Ih, koro yong tong, ih, koro. Yong phak. Ano khe khap, khap khe chanai si. Rima Jamatia, baile naithokmani. Bai naithok, mwnai Rima Jamatia. Mwnai Rima Jamatia, nini para biyang wngkha sakha de ako. Mwnai Rima Jamatia. Sakha de. Para rok borok wngkha. Mwnai ni comment tini first time pori mwnai, nwng ani live o tini first time no nugo. Mwnai Rima. Baile, baile naithokmani. Khumpuilung. Oh, Khumpuilung ni da mwnai. Oh, oh, oh. Bahai tong sakha de ako mwnai Rima Jamatia, bahai khe tong sakha de mwnai Rima. Bai ni bwsa da. Mwnai no bini ani bwsa ya. Ani moi ni bwsa se obo. Ani moi ni bwsa. Mwnai Rima, nini bai kotorno support khaikhe de. Like rok ribai di mwnai Rima, nini bai kotorni live o haikhe wngkha like ridi please. Nini bai kotorni channel no bo subscribe khai ridi do. Mwnai Rima. Ay, yahre, yahre. Ih, yong phai, ora aswk tong tori. Juta thang thang ulo na hanai, hare. Ulo na hanai, aro chok chok tong di, chok chok. Ulo na hanai do, ulo na hanai. Kaham de tong bai. Ih, kaham no tongo mwnai. Kaham no, kaham no. Nwng le kaham da tong sakha de mwnai? Nwng kaham da tong? बहुत ज़्यादा से बात करो। बहुत ज़्यादा से बात करो, बहुत ज़्यादा से बात करो। Mwnai Kapil. Like ribai de, please, please, like, like. 10 like wngkha, 11 like ribai de, mwnai. Ang bo kaham no tongo. O, o, mwnai Rima, nwng bo kaham no tongo. Do ako mwnai like riga de, 11 like khaige ri do, do. Ei, sabo rikha mwnai Rima da rikha saga de. Mwnai Rima, nwng da like rikha saga ri mwnai. 11 like khai rikha, mwnai Rima da rikha saga de. Oi, uya gari phaiwa. Dori. Ma, o, hambai mwnai Rima ko. Like rimani bagwi do mwnai Rima. Mwnai nini bai kotono subscribe khai rina tapok di do. Mwnai. Nini bai kotono support khai di. Nini bai kotoni channel no subscribe khai rinani tapok di. Comment pori di, tamo biyang biyang naisik tong. Aisak Debbarma, nini kami boro bai? Aisak ani hinkhe, ani kami hinkhe Khumtiya Twisa Kuphur. Nini hinkhe biyang saka de nini kami. Nini kami khe boroni saka de mwnai. Ei, current phaikha. Ang nogo thanai. Nogo thanai. Ang kolomjago oro. Tari moi. Kolomo, kolomo, o nukao tongnai ang. Agoi nobaro tongnai. Tamo guri khu se. Abu, abu. Bro. Dugano. Dugani. Kolomo, kolomo, phaiuka ang phan taro, current hai khe phaiuka. Kolomani bagwi ar waisa, ar waisa jaga sima tongkha. Gaming. Sare, sare, gaming, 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 gaming. Nwng tamo call khaiya sa? Jaga sekano net sulungo, yang khe tongmaya. Thangkha hwnma phaikha. Borok tong twino. Tomato Tripura. Post khairikha video. O ma, joto twi phaikha. Fridge o sarok je khani twi dawi. Aisa. Network kwrwi bai nini yango. Tabuk khe bahai sagri mwnai tak network da tong. Tabuk khe kaham khe da nukha saka de, network no problem go. Nala network thamsa singkhe. Amai o jamala ya sakno. Hello guys, ako guys. Abo yo yang siya, yang ya. Surprise kher de mobile surprise. Aswk kaham khe nukya kho. Hey, oh, kaham khe nukya mwnai. O phataro khe bo fan tola tongna hinwi phataro khe bo tongliya kho hinwi. Tabuk khe nogo hapaijak bwla, hinkhe problem wngjak kha net. Tamjani ani nogo hinkhe tal sima yang thango nok bisi hinkhe no. A twi kisa na. Hor hor kwsa nai abo twi hamya hapino. Abo phataro tono ridi. Alka khardi, patal chikoni moi. Ani nok bisingo hinkhe ani twi ni problem se wngo, phataro mang chang abono live ma khaio. Buya ni chehra clear khe nukya hinwi mang sabaio. O nogo hinkhe maya bwla net khe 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 kaka wngbaina khe abono phataro mang sa wngkho thangwi thangwi ma khaio. Net maya ani no yang nok bisingo khe. Like, like, like. Bai no like khaibai di jotono dolo. E mwnai sare sare mwnai sa thakeno sare. Bai no like khaibai di tai support khaibai di hinwi sari do mwnai. Nini dolok no like khaibai di support khai di ani bai kotor no subscribe khaibai di hinwi sadi. Nwng phano saka di mwnai do. Number please, please kaka. Number ridi pho, sir. Mwnai Kapil no number, number, number. Number ridi pho, number, please, please. Hinwi tongkha mwnai Kapil. Oi, omo kuai si, kutui ya. Kore, kore. Asal kami bai. Mati jawan na jok. Ha? Ong khado, babusa. Joto mano. Abo bo kolok khe manta. Sanjit, bachwi nini number ridi. Mwnai Sanjit, number rok tabuk rilai manglak do. Mwnai Sanjit, bwkha rok ta bai di. Bwkha rok hamya ta wansuk di, tabuk number rilai maya. Hello, bai, good morning. Mwnai Tripurasa, nono bo good morning mwnai. Mai da chakha saga da ko, phungni. Tai sadi babsa. Tamo delete khaibikha comment. Ongkha babsa. Mwnai Tripurasa. Phungni mai da chakha sabaikha de. Mwnai. Chakha bai, o, o. Dua ko mwnai like didi nini bai no. 13 like khai de mwnai, mwnai Tripurasa. 12 like wngkha, 13 like khai di do. Do please ani mwnai do, mwnai Tripurasa. Like done, do, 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 like didi, like, like. Sabo. Sab, sab tini phai. WhatsApp ang Tiprasa. Kaham da. Kaka, Tiprasa kaham da. WhatsApp message do kaka. Rijak bai like. O, nwng like rikha mwnai. Da ko hambai hambai mwnai. Ani mwnai 80 plus like rimani bagwi hambai. Ni babsa khainai. Kaham no, esa baksa, bwsa. Babu bwsa. Kaham no po, mwnai Tiprasa, babu bwsa han tongkha. Tiprasa kaka, ani ai salaha. Nwng si sai manai aisa biyango thang. Abono ta na mwnai, nwng se Ayesha ni bwsai hinkhe ba, nwng se Ayesha bwsang sai manai, diba? Ayesha no swngdi abono. Ayesha se sai manai, thuna muchungo baswi. Thudi hinkhe thudi, thudi. Thuna muchung khe thudi. Nini bachwino like rige dako Sanjit do. Like ridi please. Sarjak kwrwi phano haino. Tamo battery charge komisa. Charger painai mang se pok pogwi phaiya le, paidi mang. Charger komwi thango tei kisa. Maida chakha Kapil bai. Maida chakha po mwnai Kapil, mwnai Tiprasa sungo nono. Tamni babusa da bini kakino twlang bukha. Ani bagwi bwrwi naidi. Naio, ako like riga de, bwrwi naina hinkhe. Like riya hinkhe ang bo bwrwi naimiya. Like rikhe se bwrwi naina yang. Tai ani channel bo subscribe khai ribai de, ani channel bo subscribe khai di, subscribe. Ani channel bo subscribe khai di. Tai ani live bo like ridi, hinkhe se ang bwrwi nainai. Tamo mwnwi khe sa Kapil. Mwnwi Kapil tamo mwnwi khe sa khe de. Botan doso taka ba kidi yang ita khe. Ang tini wai susu kai. Tamo mwnwi khe sa khe de mwnwi Kapil, ha? Nustai khe hinkhe. Ha? Tagwi rohor ta kangsa. Mugili ba tamo. Ha? Bwswk rang sa. Ma? Mugili. Painai ang bazaro 250 rwui. Tap tagya kap panya. Miya. Sadai. Kam paikha. Saboni mwnai, ano da sa, mwnai sadai. Ano da nwng kam paikha hwnwi sa, sagri mwnai sadai. Number ridi khai. Saboni number, mwnai Sanjit, saboni number sankha nwng. Saboni number sadi. Tamo sauka hido, mwnai Kapil hinkhe kok unikam, Lucknow unikam hwnwi. Tamo sabaikha saimaliya, bini bwsarok ale buji maliya. Ani number sano pi. Eh sir, saboni number san. Tamo mwnwijak kho Kapil no. Kapil, tamo mwnwikha sagari, tamo mwnwikha Kapil, Kapil, o Kapil. Mistake, mistake. Oh, mistake, mistake da. Jetha Sanjit. Oh, oh, sankhe ba ridi ta, nini Jetha Sanjit no. S Debbarma, bai nini video naithoka. Hambai, hambai, mwnai. Nini bai ni video naithokjakmani bagwi hambai do, mwnai S Debbarma. Like riga da ko mwnai, like, like. Like riga de, mwnai, mwnai S Debbarma. Nwng tini khe ang bai bus bujak sinai. Tamo ri tikhlai jao kheno. Ang han jiri themna sele ani hani ri aro aro burung arang. Bro. Biplop Tiprasa. Hello, Biplop Tiprasa. Hello, hello. Bahai tong sagade mwnai Biplop. Mwsamani video. Aw, mwsamani video naithokjak hinkhe hambai mwnai. Abono ani live o nwng nai tongkhe like ridi hinwi sao like. Oi pi ani tamo talwi haikya. Sabo nini taloi? E sir nini taloi sabo ba? Nwng tamo chalak wngsa? Ang tamo chalak wngbo Biplop kwpal. Bahai khe chalak wngkha sakha de ako. Nono bwrwi nai ri maya ni de. Ang bo nai tongo bwrwi ba. Buisu bo sinai kwrwi hinkhe ang tamo khaina ba. Nwng nai di hinkhe ang naikha, bas paikha. Bui chwla gwnang mang si tabuk hinkhe ang tamo khaina hino. Hi rikha. Hambai, hambai. SR Debbarma no do. Nai. Ai, sabai ta. Wansuk di ta. Tamo wansuk, wansuk, ani wansukmani muitu manmani hinkhe. Nwng bwrwi nai riyani, ano chalak hwno, atiya da, Biplop. Nini bagwi bwrwi naikha, thikno ang o bwrwi rokno swngwi naikha, o bwrwi rok chwla gwnang mang. Kosiya, hinkhe ang tai samno nainai ba. Abo masa no tong sio bwrwi le, bono simi saka sawi, abo nwng go sino saka ri mwnai Biplop. Tabuk khai yatwi se bwrwi nalai po. Aw mwnai e Tiprasa saisi manjak liya. Bwrwi nailaio, yang twi se tabuk. Nangya, ang tei bwrwini kobor. Ta sadi si, ta sasi di, nwng ang jolikha. Kok kwrwi nwng jolikhe jolikha mwnai, ang to nono joliya. Nwng ano jolikhe nini bai nwng do, ang to nono joliya. Ang nono joliya, nwng ano jolikhe joli tongdi, kok kwrwi kunu ya. Good kok tabukni dino bwrwi booking mangsi. Aw, mwnai S Debbarma, jotono bwrwi booking, tamo khainai hino. Bono swngkha hinkhe ani tongo hinwi sao, bono swngkha hinkhe ani tongo hinwi tongo. Tabukni dino bwrwi jotono single kwrwi. Tamo samno sinal hwnkhe mwnai Biplop amo hairok tangdi. Tamo sinal hwnwi kok sa tongkha sa abo. Ang nwng bai de tongkha ba, chakha ba, ang sinal wngnani mwnai Biplop. Amo hai kok ta sadi, please do. Tamo aswk nwng amtwrwi kok sasa. Tamo nono ang bwrwi nai rimani da ang sinal wngkha bo. Hingke ba randi phano nai ri siwano sikla maya khe maya randi bai gogo si sadi. Mwnai Biplop sinal bwrwi nwng. Nwng bai da tongkha ang saka de. Nwng bai da tongkha mwnai Biplop abo hai kok ta se abo hai khe saka hingke ja phano jorinai nwng phano jorinai. Nakhe ba tamo nwng da ano hamjak ang bagwi da nwng ano sinal bwrwi hwn. Nwng da ano hamjak. Nwng ano hamjagwi ang nwng bai gosiya wngwi da nwng ano chajagwi wng sinal wngjak saka de Biplop abo hai tang di kwpal. Ang no nini nono to kok hamya kok saya ko. Biplop atwi rok ta wngdi. Biplop tamo hwnwi uansukha hino nwng joli hinwi le. Ang ba nwng naidi hinkhe naikha bas wngkha o bwrwi rokno. O bwrwi rokni chwla tongo gosi maya. Ani do ano kunu dus kwrwi bwle hai diba Biplop. Nwng bahai khe amswk bai ba nwng ano sinal hwnwi sai mankha sa. Nakhe ba nwng ano hamjagwi da tong, am bagwi da nwng ano sinal bwrwi hwn. Mwnai S Debbarma, ani bagwi khe bwsa maknwi ni buma naidi bai. Kok kwrwi mwnai, nainai, nainai. Bwsa maknwi gwnang rok nai rwnai no do. Ama haino sao tabuk bwsa maknwi gwnang rok kwrwi no sao. Sikla sa sa ba. Tabuk dino bwrwi sikla bo kwthar ya, bwrwi kaijak bo kwthar ya. Sikla rok hwnwi kwthar diba, jotono buini ladokjak mang. Kaijak no naman chao, kaijak phano kunui ya. Sikla bo buini ladokjak, kaijak bo buini ladokjak. Nwng se chalak sao hwnkhe. Ang tamo chalak saba, ang sakana bwle nono saya da ang. Waisa phuru bo masa bwrwino saka chwla tongo hwnwi gosiya, tak tai masa bai malai nainai hwnwi saka, abo bai malai kha, bini bo tong kho hwnkhe ang sabono gosi rwnai. Ang nono saya diba tabukni dino bwrwi single kwrwi, jotono double mang. Aboni bagwi gosi ri maya. Tamo khainai ba bui gosiya no ang bo jobordosti khai maya bwle. Biprok atwi rok ta wngdi. Bo ano hare tamoni bagwi ano sinal rok hinkhe ba, sinal bwrwi rok hinwi. Ang to nwng bai tok tongya, chapse nwng bai khe ano sinal hinwi sai mankha ba. Abo hai khe kok rok ta sadi ta, ja phano joli o mwnai Biplop. Mwnai Sudon Debbarma, nini bwsai. Ako betha nini bwsai tamo khlai? Ani bwsai kunu khaya, ani bwsai nokni rabar kisa rao, hinkhe samung kisa khaio, ahai kheno tongo. Sudon Debbarma, tamo hai khe kok sa muthuk Biplop baino. Saimaya mwnai, mwnai S Debbarma ang chwla sima hai wng thangsio. Sinal rok hinjagwi. Bono bwrwi nai rimani se ang se sinal bakpar wngwi thangkha po hwnkhe tamo khaisina hwno. Ang ba bini kok mote naidi hinkhe ang je bwrwino. Je bwrwino sainai kya, sainai mane o bwrwi rok khoroksa phano single kwrwi. Hinkhe ang tamo khaina ba khaya diba? Nangya bwrwi, ta naidi. Nwng se chalak sao, hinkhe nwng tamoni chalak bwrwi hinkha? Ang nono tamni chalak sabo kwpal, nono bo ang sakna laso nainai, naikha, bas paikha maliya, tangkha ba tang bwrwi da. Tabo ang bai ang chalak wngba, abo hai kok ta sadi Biplop. Nini para boro tongwi kha, ani para boro tongwi kha, nwng ani je sinal waijimani, sinal tongmani nwng saide manba, amo hai khe kok ta sadi. Jotono wansuk ungkuluk bwskang wansugwi kok sadi, Biplop, abo hai tang di. Tamo aswk kisa phano mai chamani giyan rok kwrwi da, bahai khe kok sana nang, bahai khe tamo wngna nang. Nwng bahai khe ano chalak nukha ba, nini yakni ang 1 taka rang da thokai jakha mwnai Biplop saka de. Am bagwi da ang chalak nwng saka de. Ang khe se. Tamni aswk nini tension cha, nwng to kaisa Christian bwsa po, haiya da? Nwng Kaitorno twinai bwsa, nwng tangwi buino ama khe comment hamya rok khaina nangsa mwnai. Mwnai ang nono bohut borok kaham hwnwi wansukmani. Nwng tini abo hai wngkha. Kobor ri na hadi. Mwnai Sudon ang nai. Mwnai A Tiprasa sao, Biplop, bini nana bai kaijagwi si. Chaphira na abo baino. Kaka, WhatsApp message please. Sir, mwnai Kapil no WhatsApp o message khaidi pho. Pack khai tongo, hai phano ano chalak sao hwnkhe ba. Ang nono tamni chalak sanai saka de. Je nwng ang je o bwrwino swngmani nwng ano nuk phaikha. Am bagwi de nwng ano chalak hwnwi saiman. Nono ang saka, number nahadi. Number nahari kok sadi bo hwnwi sainai khe nwng number bo nahana naiya. Nwng se chalak bakpar bwlasa Biplop. Biplop nwng tamo ano ama hai khe chalak, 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 chalak hwnwi kok ma saka sa. Nono khe ang respect narwk tongya da mwnai mwnai hinwi. Tamni nwng bagwi amtwi wngsa. Biplop ang nono tak phano joliya kho phiya. Nwng abo hai tang de phiya. Poriya mwnai, sade sade mwnai Sudan, sade sade. Tamni la ang sinal bakpar hinkhe bako. Bo bwrwi, bono bwrwi nai rimani da ang sinal. Nakhe bo ang bai da tongna muchung, abo wngwi da ang, bo ang bai tongna muchungwi ang tongya da sinal wng, Biplop. Nwng ang bai tongna muchungwi ang nwng bai tongya da Biplop, ang sinal wng sakha de Biplop. Nwng aswk se tabuk nang suka bwrwi hinkhe bwrwi chirokno phano thang phaisidi hok hampa ham thangliya. Bebla no muchung phaikha joli suka ang tamo jano. Tabukle ang joli kha mwnai Biplop, abo hai kok ta sari phiya borokno kaisa no kaisa nwng abo hai chalak rok hwn ta handi. Nwng bo jaga tongkha, ang bo jaga tongkha. Ang chalak da bakpar da nwng ano phaida nuk phaikha ba. Ama hai khe kok ta sari. Sido. Tamkha. Ba mar ongkha bai nwng kok samani. Khayo ang abo jotono sana muchungo. Ang jata nijal ta saja de, khe ang bo sanai jano. Ang bo amtwi kok rokno khe bisi narwgwi tongmaya, ang sanai khe sanai glak glak sai rwo. Nini number ridi. Call khaibai di pho, sir no khe sabo jano. Biplop, nini amani number ridi, ang kaijaknani. Biplop, nini amani number ridi pho, mane S Debbarma kaijakna pho nini ama bai. Tamo Sanjit, bachai tamo hinka khaji khaji, sadi sadi dang. Mwnai song, friend song, ani kok khna bagwi rw do. Biplop je sikla do, bo do sikla nung khna hai diba na. Nwng sikla twi tamgwi bwrwi maya wng tong, kaisa uansugwi nai gini hai da. Bo tamni ano ba bakpar hwnwi kuthungna nang khna. Bo sikla twtwi chwla sikla twtwi bini tangwi bwrwi kwrwi aro aro bwrwi tukna tong bo. Bua kwkai ge Nobin. Bua keseng. Ani bua. Bua keseng se, bua keseng. Ani bua singbai masa asa aswk, bua kaikya, bua keseng se. Bua jat chaya, jat ya da ani. Abono thangwi sori naiya hwn tongo, bua tongko o thangwi bua sowi yang sobaiwi bwsra bwsra khe khaiyana hwn tongo. 30 lakh, 30,000 thangkho, 30,000 bua sori na simi. Bua sori naina hwn tongo, bua keseng, bui bua keseng hwn kya. Bua sori nainai. Kehena Debbarma, tamo mwnwi khe Kehena Debbarma. Mwkhang se swi hai bini. Ang nono respect khaio. Nwng ano chalak tamo sa, ha? Nono ang bo kokno chalak saka saka de. Bo kokno chalak saka saka de Biplop. Nono ang call khai phuru sao. E, nai tongo, nai tongo, thikno ang naikha, o bwrwino je saka, je samani o bwrwini chwla tongo, bo gosiya, bas paikhe tang kha ba tabuk Biplop. Bo jaga problem ang nono tam chalak sa, na nwng, ang nwng ano khoina muchungo, ang khoijak ya abo da chalak, Biplop. Biplop nwng ang bai kok ta sajadi phiya, ang tabuk sai tongo, ang saka glak glak sanai se. Tam chalak. Biplop abo hai da. Biplop nini amo da ang kaijaknani nini ma bai. Iko kaijakna pho, nini ma da tong sari, iko mwnai e Tiprasa tong nini ama bai kaijakna pho. Tamo bo respect rijaknai jat khe tongya ba Biplop, nwng tamo amtwi kok kok sa sari ba? Chalak no nwng bak. Nwng da ano ma khokya, am dang bakpar wng Biplop. Biplop nwng ba kisa bwsa bwngti cherai kheno kisa phano giyan wansuknai kwrwi. Nono je swkango sabse sakamo, masa salo saka Biplop no. Apron khur, apron khur sao, apron khur, apron khur Tripura da ta, asrai sao Biplop buini bihik no khoyo hwnwi sao, aphuru ano comment khai sao. Biplop buini bihik bai tongnai chwrai se hwnwi sao. Biplop nwng abo haino, nwng ano pura ama haino ayo. Nwng ano je sao, nwng bai je gosi, mane, kok sana muchungna, nwng ang bai tongna muchungna, abo hai gosi ani bagwi se nwng ano chajakya wng bole. Biplop abo hai da, abo hai sari Biplop. Kaisa sao apron khur hwnwi no tongo. O chwrai je ano comment khai saka ani live o hai phuru Biplop cherai bo buini bihik bai tongnai hwnwi sao. Biplop kok thik da sari wansugwi nini kok. Je a chwrai samani thik kok wngnai. Nwng ang bai ta sajani phiya Biplop ang hwnkhe ang nini kok joto saimano ang bo nini kok no ang sai rwbainai se. Nini kok no bo bui sao ano. Nwng bo ma hai cherai nini nono bo bui phunukjakno. Ang niji sak sak saimaya, je live o hai phuru, o chwrai nono sinina, o chwrai je sao, o chwrai sao, nwng aphuru bo nini kokno sakha kheno nwng aphuru ani comment khai tongma, ano comment khai tongma, nwng aphuru comment khailiya, nwng kutulwi thangkha. Biplop buini bihik bai tongnai chwrai se hwnwi sao. Hwnkhe ang bono swngkha to bo chwraino ang nini kokno believe khailiya. O chwraini kokno aswk believe khaiya. Mane bui tong da tong, tongya da tong, abola ang saimaya. To bo buini kokrokno amo hai khe kok ta sadi hwnwi ang o chwraino sai rwkha aphuru. Nwng le bahai khe saimankha, nwng le bahai khe nukha hwnwi saphuru a chwrai sao. Biplop no swngwi naidi hwnwi sao. Norok sinijak da hwnwi ang o chwraino swngkha, Biplop no swngwi naidi hwnwi sao. A chwrai samani pura kok thik Biplop. Biplop hwnkhe khoi kwrak se wngna bai. Bo hai nungna. Buino bo bakpar bwla, amai no bo ano sina wngna twi ma tongkha ta. Ang nukya, bui nono sao. Hinkhe nwng khe ano sina da nukha sa Biplop. Tabo nwng ama khe sajaka, nwng tak jojoli, jojoli saka de. Nwng khe ano sinal nukha Biplop. Nwng ano bo jaga bakpar sinal nukha sa. Do abo simi ano reply khai di nini ani kokno. Abo simi nwng ano uttor di. Ang nwng bai kunu walanya thangya Biplop do. Ang nwng bai kunu walanya thangya. Ang je nwng ano sinal hwnkha, bakpar hwnkha, nwng a jaga, nwng abo bo jaga sinal bakpar nukha, nwng abo simi ano phunuk di, jaga phunuk di. Nwng nini je kokno le ang saya, comment o se nini kokno bui sao, aboni bagwi se ang nono tak sao. Ani bagwi bui ano sinal hai rai de hin saka sagra di. Sadi Mentu Debbarma, sadi. Ama hai khe kok ta sadi Biplop. Jotono ungkuluk bwskang naisik di kwpal. Swkang hinmano saimano hwnwi da kokno saba. Nini kokno ba ang khwnajakno bwle. Tobe ang nono swngkhe swngmano. Nwng hai hai himlasa nono bui comment khai sao. Hwnwi nono ang saimano hapheno ang saya. Jespa nwng tongthwng. Wngwi da tong, wngya da tong. Ang tam dorgar ba, hai diba. Hinkhe nwng live o tamni nwng ano sinal bakpar bwrwi hinkha ba, nwng ano boro sinal bakpar bwrwi nukha sari Biplop. Nwng tabuk buini bihik bai tongnai hinwi ang nono saka, je o chwrai comment khai saka, bini kok bai ang nono tak hinkha, nwng tak jojoli kha. Nwng wngnai borok, nwng omo hai khe sajaka, nwng sak sak joli tongkha na bwlasa Biplop. Hinkhe ang sak sak sinal ya, bakpar ya, ang nwng bai hinjakmano ang khe kunu joliya tongnai hai da. Ang khe kunu joliya tongnai Biplop. Biplop no ang mwnai hinwi bwswk respect khai tong, ani mwnai kwrwi hinwi. Biplop je Biplop no ang respect khaio, ani mwnai kwrwi ni bagwi, ani mwnai Biplop hinwi. Amse bo respect khaijaknai jat khe tongya o chwrai. Ang Biplop no je respect khaio, tamni nwng respect khaijaknai jat khe tongya sa mwnai Biplop nwng abo. Wansuk di ta saksa. Ang omo hai hinwi sakhe, Ang tamo hinjakno, abo hai rok uansukdi ta. Tamni la amo hai borokno amtwi wngkho ba. Walaiya do friends, mwnai S Debbarma walaiya ang Biplop bai. Biplop je ano tamo hin khna, norokno nugwi tong khna. Bakpar bwrwi pho, thur bakpar bwrwi pho, bakpar bwrwi pho, sinal bwrwi pho. Hinkhe bo ano bo jaga bakpar nukha ba, bo ano bo jaga sinal nukha ba. Nakha bini kogo hinkhe, bo mane bini kogo hinkhe bwrwi maya ni da ang bakpar wngkha, bono ang bwrwi nairi maya da bakpar wngkha, tamni bakpar wngkha, abo bo saya. Biplop tongmung tabuk se saiman bwlai swijatno. Ang bini kokno aphuru sao. Mwnai aphuru khurno o chwrai tini phaiya live o. O chwrai tini phaikhe o chwrai bo kok saka mothani. Aphuru bo ano saka bini support, o mwnai aphuru khur bini support ang thangliya aphuru. Je bono saka mwnai aphuru khur. Bui jesphano wng tongthung, buini kok ta sadi, bui buini bihik bai da tong, buini bwsai bai da tong. Jesphano sai tongthung, mane tobo live rogo abo hai khe ta sadi, kaisa bobo joli jagano hwnwi ang saka. Aphuru tobo mwnai aphuru khur saliya, hinkhe norok bahai khe saima, norok sini laijak da hwnwi ang mwnai aphuru khurno bo swngkha, hinkhe mwnai aphuru khur ano sao, Biplopno swngwi naidi, chwng sinijak da hwnwi sao. Tongmung khe borok sinijak. Aphuru Biplop khar thangkha, a chwrai amtwi hwnwi comment khai kheno a chwrai khar thangkha Biplop. Aphuru Biplop phaiya comment khainani. Nugwi khar thangkha. Aphuru je sao aphuru thur. Biplop buini bihik bai tongnai chwrai si hwnwi sao. Wngkha ang uanai thangkha hai. Ta hima kok abo kaisa no kaisa tobo abo hai khe kok ta salaidi nwng nukha ba rok hwnwi ang a chwraino se bujogwi tongo. Hwnkhe bo tabuk ano sinal buital bakpar bwrwi hwnkhe ang bono hwna tamo ba? Ang bono hwna tamo hwnkha ta ang bo bono tabuk tangkha ba? Maya kho mwnai. Tabuk number rok ta rilai de, bejal wng laiano mwnai. Nakha ulo chwng personal babe na laiano. Kebo live haya sini do. Kebo first time ang live phai phuru phaidi. Nakha aphuru chwng number nalai kok salai mwnai do nwng bai. Biplop. Chalak da bai ang saida mankha. Chalak bai nwng saida mankha. Ang mwnai nokho mwnai ek Tripura chalak da chalak ya da ang abo saimaya. Je aphuru mwnai apron khur hwnwi kaisa ani live bo khaio. Hinkhe aphuru je o chwrai comment khaio amtwi hinwi hapheno ang Biplop no mane amtwi wngya chwrai hinwi no tongo. Tabo odang wngya abo to saimaya. Ama hai da chwrai, ama hai da chwrai, abo tang bo saimaya do. Ka je a chwrai sao ang tak bono tangwi a kokno sa, je ta bo ano sinal bakpar hinwi sa bono ang o kokno bini kokno thupai rwo. Sikla no mwnai. O Biplop sikla no, sikla no. Bole tamo ano kunu eko siya sinal nukha ba, bakpar nukha ba, ha? Bini rang tamo thokai chakha ba, hai diba? Bini ang rang bo 1 taka thokai chaya bole. Hinkhe bo tamni ano le kunu eko siya comment khai sinal hwnka hin tongbai ba. Hinkhe je o chwrai samani kokno ang bono tabuk omo hai khe sakha hwnkhe bo khe tabuk joli kha, joli khna bwla sa bono, bono joli khna bwla. Amo hai de wng ba borok. क्या हो रहा है भाभी जी? Pradesh Debbarma kisisa kok banglaikha Biplop hwnjaknai cherai bai. Je Biplop hwnjaknai cherai, Pradesh Debbarma ani kok khwnadi do. Ani kok bubuji nwng saka de. Iko number call khaidi. Biplop, eko Pradesh ani kok khwnadi. Je Biplop hwnjaknai cherai, bo ano ani live o hai phuru comment khaio. Bai nini para boroni wngkha, hwnkhe sini laikha, hai hai parani hinwi, hwnkhe bo sao, bai ani ama kwrwi, babu kwrwi hinwi sao. Bini nana song bai tongo hinwi sao. Hwnkhe bo Christian borok pho, Pradesh, o Biplop hwnjaknai Christian borok pho. Hinkhe bo sao sabo bwrwi masa nai ridi hinwi sao. Hinkhe thik ase nai riwano hinwi saka. Hinkhe nai rimani, nai rinani hinwi samani pore, bo swngkha ano koyek bar no swngkha bwrwi da mankha, mankha hinwi. Hinkhe ang bono saka, thik ase naikha, bwrwi do naikha, haiphano single kwrwi gosiya hinwi saka. Hinkhe bwrwi rimiyani bagwi se ang tabuk sinal bakpar hinwi Biplop bai hinjago. Aboni bagwi ang jolikha. Nwng bwrwi mayani ba tamni ano ba sinal bakpar hwnna nang ba? Bui bwrwi se gosiya hwnkhe ang khe ba jobordosti kheno romwi tonwi rinai bini nogo bwrwi. Ang ba boso lachina nang ble, sikla twtwi tangwi bwrwi maya wng tong. Sikla rok tabuk aswk bwrwi rutugwi nahana nango hai da. Saya mwnai. Ma. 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 Ai do kok sagla. Kok sadi. Kok sama khna togo, kok sare. Tam chana hin sagla bo. Twi chanai, twi chanai. Twi chanai. Tiprasa Boyar Vlog. Hello, Tiprasa Boyar Vlog. Lamsogo, good morning. Ani live o phaimani bagwi lamsogo, lamsogo. Morning ni maida chakha, phungrokni maida chakha. E Tripura, watwi, watwi, tabuk le akaikha. Mwnai e Tiprasa no hinya kok watwi de wajak kha bo. Mwnai, mwnai e Tiprasa watwi de wai tong no hinya kok saga de. Good morning. Aw, nono bo good morning. Mwnai, mwnai Tiprasa Boyar Vlog no do. Maida chakha saga de abono mai mai. Norok haino walai rio borok rokno number tei Pradesh, bhabi ji khana pina ho gaya. Friends Pradesh, ang mai chai paikha. Chakha, chakha. Nwng hinkhe chara chakha sagra de. Pradesh, bahai khe tong, kaham da tong? Phaina nai tongo bai. O, watwi phaina nai tongo mwnai Tiprasa. Chini ang khe satung tungwi tongjao kha. Watwi wama mar wngkha. Norokni yango bodo watwi wai tong, Tiprasa Boyar. Nong yango de samya hwnkhe watwi phaikrak nong yango. Chini yango satung se pura satung siring siring tungjak. Satung siring siring tungjak chini yango khe. Nong yang kha tamo se watwi sinal thangkha sa bo waijawi. Babu sa S R Sidhu. Tui, tui, hin tongkha. Kuyui. Tamno kuyui, tamno. To chui. हम बहुत बढ़िया है और तुम कैसा हो? Ang bo kaham no, Pradesh. Ang bo kaham no. Like riga de ako Pradesh, like, like. Like dari ka saka de, like, like. To. Watwi bai bangkundri bai sana se hamliya. Bangkundri bo to mwnai nong yango. O mayo, hwnkhe le mar nong khna nong yango watwi. Siyango le kuno singya pura satung se satung satung. Satung se tungwi tongo chiring chiring khaiwi. Nuk bai bai suka mar khe. O, nok rok se bai tongmai suo mwnai. Ha. Siyango le kuno yango wama bagwi siyango satung tung ta hino. Kokborok sadi, Hindi. Walaji. Kokborok sadi, Hindi walaji. Ang tabuk sanai do, Pradesh no Kokborok sadi please hinwi sanai, comment khaikhe twng. Nini yango khai, ani yango waya, mwnai Tiprasa boyar, ani yango watwi waya, pura satung si, satung si kutungma tungjak, satung satung. Now Bhojpuri nai. Mwnai Kapil khe tam sauka, now Bhojpuri nai hinwi. Siya nai nai, siya nai nai, hinwi tongkha yango. Siya nai nai. Tamna silai nai nai, hinwi tongsa. Ha? Kapil nwng boro thang hino. Mwnai Kapil borok kwkwma sido achom achom. Ang nono kaka hinkhe no sini di do, tai babsa bo. Sini bai di pho, je kaka hinjaknai rok, babsa hinjaknai rok. SR no. Twi khe sanai. O pakla busuk. Se. Bai nini yango khai watwi da phai tong? Mwnai watwi phaiya ani yango. Sal kaham se mwnai e Tripurasa. Sal kaham se ani para o. Watwi phaiya, watwi phaiya. Kapil ni babsa bo ang le wanao. Tamoni wanao kisa mwnai Pradesh. Bhabi ji aapka tareef bahut accha lag raha hai. Thank you ako. Nwng naithokjak khe. Do Kokborok sade, Pradesh, please. Ba, nono ang waisa phano Kokborok sama nukya kho. Ang Hindi bujiya, ang nini je kok ni reply rimani bo buji. Baji ongna. Mane tam sike mwnai baji ongna da hwnkhe mwnai Tiprasa. Mwnai Tiprasa boyar. Tam baji ongna hwnkhe. Kaka e Tiprasa. Pradesh to nwng Kokborok sakre ang bai kisa. Nokha kosom se. O siyango khe nokha kuphur se mwnai. Watwi waya kwpal soino watwi waya sini yango. Satung se norokno phunukna pa muchung khatana. Ang nok bisingo se habwi ma tongna bwle satung tungo hinwi. Baris aa raha hai. E, Kapil ni yango watwi phaijak kapo. Tamo watwi ba jekhini kini thangkha sa aswk. Mane Kapil nini yango bo watwi thangjak kha, o watwi sinal. Baiya no. Ai bo ya moi ku yang phai. Ang rutugwi mangalak se. Abo miya ni bwsano cha nung di ni rwphaimani. Ta tang de. Bunai to, bunai. Tenge, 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 tenge hwngar to. Kapil nini para sadi. Mane Tripura swngo, mane Kapil nini para sadi po. Nini para boro ba, bai. Ani para yang ADC side si mwnai. ADC side. Khumtiya twisa kuphur ani para. Pradesh tam saka. Bhabi, aapka finger kitna hai? 32 hai kya? Nahi, nahi. 29, 29. Oh, yes, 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 yes. Aswk, aswk no. 22 no, 22 no. Figure, figure. Ang tamjon buji thangkha achomsa. Tabuk kaham khe comment pori se mano. 32, 32. ADC tamo para? ADC phano, ADC area phano mwnai, ADC bai chalo do. Twisa kuphur para hinjago, twisa kuphur para. Twisa kuphur para hinjago mwnai, Tiprasa boya. Like riga de mwnai Tiprasa boya nini bai kotono. 16 like khaigya di do. Sabo sabo like riya kho sabaigya de, please. 16 like do, do naisingjak like ni bagwi ang. Like ribai de, like ribai de doti. Like ribai de, 16 kari ribai de, 16, tai kisan bagwi. Gabudi bazar phaidi bai. Phainai, phainai mwnai, Gabudi bazaro. Gabudi o bo ani gusti tongo. Ang ani mami soro berai bele, Gabudi rogo bo thango beraio. Nini para o mar khe tongthok na bai. I tongthogo mwnai. ADC rogo ba tamo tongthokya wngnai, tongthogo. Bachwi koto nwng koita o live phaisa? Ang tini o 8ta o phaikha mwnai Pradesh. 8ta ni siming live o phaikha tini. Horo hinkhe 9ta rokni hoite live o phaio mwnai Pradesh. O Hindi wala no. Bo tabo Hindi saliya, ani friend Pradesh Kokborok ma saka ang bai. Bo ang bai Kokborok saya tongmanai hai da, Kokborok ma saka. Bini Kokborok ma saka, bo ang bai Kokborok ma sanai. Elizabeth, Elizabeth Debbarma, love you friend. Elizabeth nono bo love you too, ani friends Elizabeth. Bahai tong sakadi, kaham da tong Elizabeth? Elizabeth friend, support khaigadi nini friends no. Like rigadi like, 16 like khai rigadi Elizabeth. Tai subscribe khai ridi please, please. Ang khe yang ni si Payel Tripura songni. Oh, Payel Tripura songni ayang parani da, ayang side ni da mwnai. Oh, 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 oh. Saimangkha, saimangkha. Ang le Payel Tripura songni parani si bai. Au, saimangkha mwnai, mwnai, saimangkha. Payel Tripura songni parani da. Oh. Chal ble mwnai hwnkhe ba sini bai chal ble. Mwnai. Boro ni Payel. O je kunaita, Payel Murasing, tamo kamo. O singer da khaikemo Payel. A je singer khainai Payel da tamo khaikemo, a Payel songni parani pho. Bangladesh ni si ang. Au, Bangladesh no. Abo Bangladesh no hwna ta. Am bagwi nong yang wati wata mwnai. Desh alka hai bwla. Am bagwi no wati wata. Bangladesh ni borok ya. Bangladesh ni borok yang ta phaidi po. Oh, hai phano mwnai. Bangladesh ni borok phano bo bukung bara bwla, chwng haino bukung bara. Hai da, mwnai Tiprasa. Mwnai Tiprasa boyar. Bukung bara chwng haino bukung bara bwle. Nini para o se achaina muchung mani bai. Achai phaidi mwnai, ai maisungo achai phaidi do, tabuk hwnkhe, tabuk hwnkhe chini yang deso achai phaidi. Chini para o achai phaidi tabuk khe do mwnai, mwnai Tiprasa boyar. Kok kwrwi mwnai, nwng bo ma tongnai chini deso. Thwi thangdi, amoni pore achai phaidi. Hai bo thwimai re tabuk khai diba. lachima singsa o pet se hwnjago naidi borok bai. Abo haiya mwnai, bo nono chengra sao, borok nono chengra sao mwnai, ta lachidi, ta lachidi. Do norok bo ta hinbai di ta mwnai no, soi bwkha bai da hinbai sabai ga de, dolok, Kapil song. Bwkha bai de hinbai ga de, mwnai no, mwnai Tiprasa no, mwnai Tiprasa boyar no. Mwnai Tiprasa borok nono chengra sao, bwkha ta twi di, ang twi rwngma bwkha ta nang di do, dukhu ta twi di. Nono chengra sama se, chengra kok salai ta borok bo. Chengra se sao, mwnai bwkha ta twi di do. Payel wngkhe ani moini bwsa se. O mwnai, Payel hwnkhe nini moini bwsa. O, o, o. Nok kaisa na mwnai. Nwng bura bachwi, nwng buro bachwi. Ang nogono achugwi tongo. Sanjit Debbarma, ang nogono achugwi tongo, norokni comment poriwi tongo. E Tiprasa, e Tiprasa, Tiprasa boya nwng lachikha haikha. E mwnai lachijak kha po, abono chengra sao hin sabai gadi to, mwnai lachijak kha po mwnai. Mwnai lachikha po, mwnai Tiprasa. Tamo swikha mwnai abo? Traino da hwnwi swikha mwnai. Haino hwnman da wngkha mwnai. Mwnai Tiprasa, haino hwnma da wngkha, traino da hwnwi swikha samaliya. Nini Payelni kokno sini Tiprasao sana nangya, ani Bangladesh o no sadi. Ang Khumulwng phai tongo. Tabuk da phai tong mwnai. Bukuruk phainai sade. Mwnai Tiprasa boyar. O, o. Payel songbai phainai. Do, do, do. Phaidi mwnai, phaidi, phaidi. Program phuru. Kok kwrwi mwnai phaidi. Phaidi, phaidi. Khumulwngo program hwnkhe bwswk tongthotok wng. Te tongthogwi tongo, tongthogwi. Phaidi, phaidi mwnai, berai phaidi. Ta lachidi bro, chwng tongo Tiprasa boyar. E mwnai, Tiprasa boyar, ani mwnai e Tiprasa ka. Ta lachidi pho, borok tong pho. Nini bagwi bo support tongo mwnai, mwnai Tiprasa boyar. O, tabuk ya, au mwnai. Durga Puja phuru da phainai mwnai. Next year phuru. Next year phuru se mwnai. O, da ko phaidi kok kwrwi. Phaidi, phaidi. O program rogo nini baino nukhe kok sai rok ta tong do mwnai, kok sade. Ang le norokno sini manglak, nobo nukya khuba. Norok le ano nukha ba, sini wano nukha hwnkhe, "Oi bai, oi bai Rupa," hinwi sadi do, kok sadi. Nuk kheno kok sadi, je ano nuknai rok, "Oi bai Rupa siblei, bahai tong?" hinwi swngbai di do. Ani mwnai song. Ang to norokno nukya ba, ang nokno sini baigwlak. Norok ano nuk kheno kok sabai di. Sabai di mwnai, ang thangka do. Tamoni aswk thang kasa, esa, nini kaka song, nini bapsa song tong kubule, kok saga di, nini kaka song bai. Ang thwikhe le nwng bai Ta malai liya, Tiprasa bo ya. Tamoni thwinai cha mwnai, thwiya sini se ma malainai abo. Thwiya sini se malaina nango. Salai di. Hai, tamo hima kok wngjak khosa norok abo salai di rok. Nwng bai se bui borok bai comment khaio, nini bap soso. Tongadi pho, el sir babu sa han sai tongma khwnaya diba mwnai e Tiprasa. Jotono tongya diba, nini bapsa song tongmai bwle iko mwnai Kapil songo tongo. Sade mwnai Kapil borok kwmai kwmai thang hino. Seleka aswk time dwkha. Tamoni selenasa? Live o ba kok sanai borok tongkhe logi tongkhe ba tamo selenasa kok sai tongdi ta. Ani bai no abo naithok bwkha bai sabaila. Ani bai no sabo hamjak bwkha bai sabaila. Ang de mwnai, mwnai Payal de, ale hamjakgo mwnai Payal no. Ano do sabai sakari mwnai, ani kok no do sa, nakha nini bai Payal ni no do sa. 17 like, bai. Ang 17 like se kaya bwlasa biko, ribai de, like ribai de. Basui kaisa sani ta joli di. Tamono sade, sade tamo, tamono sade. RS ni Ayusa phaya ble. Tini tangwi bo Ayusa phaya wng tongkha, time maya wng khna Ayusa ni. Thanks for you, bye. Nono bo mwnai. Ani bai ni kok no sao. O, o. Aw mwnai, ang le hamjakgo. Mwnai Payal no. Aisa, Aisa, school song. Oh, school thangphu, mwnai Aisa school thangjak. Khogwi nahar phaibai de, khogwi, school thangsini. Aisa no je hamjaknai rok khogwi nahar bai sidi. School thangphu tabuk, amo haya, kaka, ang Tiprasa. Ang le English rok manya do, Tiprasa boya. Ang bo mayo mwnai. Mwnai Tiprasa boya, nini bai kotor le English bo buji thaya do. Buji phurno kom se English hakhe mokol kana wngma haikhe se ma tongo. Nukya phano nukya swk khaiwi English mayani bagwi. Kapil khe sai mano, haida, mora. Kapil rok tonwi sagari, wngya khe boda school o tonwi sagari de mwnai Aisa no. Mwnai Aisa no, mwnai Kapil nwng da tonwi rwi. Abo bagwi de nwng mwnai Aisa school thangma saiman sagade. Kaka e Tiprasa hamjagwi tamo khainani duka masa drop. Tamoni aswk duka masa jao khwsa SR khe bappa. Bokhano sairi jao kha. E Tiprasa i. O, saimanpho, mwnai Kapil saimanpho. Aisa school thangmani bo saimanpho. O, mwnai nwngno twi rio. Tabuk le tai SR maliya. Mwnai Aisa no. Kapil ni busu lang kha ari no. Buphuru twlang kha sagade mane Kapil kubui no. Mane e Tiprasa sungo Kapil nwng buphuru Ayesha no twlang kha. Ei, tung khwlamani, tung khwlamani ba phen nobar nobo tung thangbai sio. Tung khwlamani sini yango se kuphung sung tong. Pahar ni sur. Somir, kaham de tong? I kaham no tongo Somir. Nwng le kaham da tong saka de? Good morning do nono, phung kaham, lamsogo do, ani live o phaimani bagwi. Nwng le kaham da tong saka de? Koita bajikhe, ma, 11ta kai thangkha bwle. 11ta rok baji thangkha. Buphuru noi nai twlang kha. Tamno buphuru no noita nai twlang kha da han tam hwnkhe nai Kapil. Tongga di ta taisa kok sai. Sami o dress waisa khe humui hino. Mane, I draw waisa khe kumui. Agui! Pokjak khe. Nwng kom o khebo phaiya balok kha. Kumui. Pogwi tongo pogwi. Nwng tak sai se muitu manjak kha. Mane, halok nungma se pogo do, haiphano nono le pogya ta kumui no khe. Nungmani no se pogwi tongo. Khe haiphano nono khe pogya kumui. Maya saka saka da ko munu, ai munu hinda kha kumui. Kumui, mai de sakha, bahai tong sakha de ako. Pokha, pokha, mwnai, ai ko, ko kumui, kumui, pokha. Nwng to ani kumui no, abo se pokha tang se. Mai de sakha sakha de ako, phungne. Kumui. Boroni Samir kumui, abo. Telemura ni mwnai. Mwnai e Tiprasa, o kumui Samir hinkhe Telemura ni. Biyang thangbai kha hino, tam sila sila jak bai kha comment khaina rok. Kabir, Kabir officer. Hi, Kabir officer nono bo. I love you too. Nono bo, I love you three, three, three. I love you three. Nwng two hinkhe ang khe wasing three. E Tiprasa sabo phaijao kha. Kabir Official phu, Kabir Official. Kabir phu, Kabir, Kabir Official. Official so official. Love rok ta kaka. Love rok ta kaka. Tamo lover, tamo lover ya, norok khe ba, norok khe ba, tamo hini kok sa sa, o SR khe ang bini kokno kunu brain o chabwi maya wngo. O SR ni kokno ang kunu kok se sai manjak ya, tamo oro bokhorok tamo jwnang kha ang bujak ya. Bomtwi lover rok, bomtwi abo. Tai masa kutukjakna nai tongkha do, Biplab kutukjakma hai. Ang bo kutukna rwngya se phiya. Oro RS, o SR hwnjaknai bo kutukjaknai, Biplab kutukjakma hai kutukjaknai. Ai tangmai ang live khai tongo. Aisa sarik ang tamo, tamo Aisa sarik ang hwnsiko, mwnai kapil sarik da phaini hin Aisa. Bwrwi da hin sungdi bai. Biyang jang kutuk thangkha bwle sungna naimani. Maya ma khe I love you. Sana yo tamo ba hai. Bukhuk, bukhuk tongo hwnkhe joto kokno sata. Sama bai simi le bwkha da, o bwkha da I love you wngwi thangbo. Tamo hima kokni namo. I love you hwnma rok ba tamo bukhuk bai se sao, bwkha bai da I love you hwnba. Bo khe ki ano hamjaknai, ang khe ki bono hamjaknai. Khwna tokjak yang jago ang nini kokno kaisa. Buiba sanai ta. Kapil, nwng boro thang hino. O Kapil bo khina muchungjagwi rok thanai lepin rogo. Asom asom. O, o. Mwnai Aisa, sariko se phaisina phu, sariko, sariko, live o. Mairung kok kakjaya. Mairung kagwi da tong, kagwi da tong. Bui kagwi phan tong thung, kak phan tong thung. Bui satai bui sai tong thung tai tamba. Aro akhir o bui I love you khaijak khe lover rok. Kuna bo lover. Nwng phano, nwng phano bui comment khaijak thani. Ang tamo khapijak yang jak khapijak wachu bokhorok tungwi hayo ang. Aske bokhorok mang tham kogo. Ehe. Ani mokol kwrwi. Nini comment bo nukya bwla. Hinkhe aboni bagwi nwng kok samano ang bujiya do RS. La, sabo phaio kho hinwi swngkha nwng aro tam saka. Mane e Tiprasa swngkha. Sabo phaio kho. Hinkhe nwng aro tam saka. Lover rok wngna ta. Nwng khe bai khe samya kha ani lover. To sakra de. Nwng da thepai rw ano. Nakha ba nini bwsa da bo? Nwng phano hindi ta tabuk, "I love you" hindi. Hingke ang bo hwnai ta, "I love you" hwnai. Tang kha ba aro hinmani. Amtwi sakhano laba. Tamo aswk da sinal wai thang da tokngjak norok. Tamo aswk da wai thang da toknangjak kha tamo. Thaichung masa tam sai kalangjak kha sina. Ang tamo ang khe dukhu nang hayo. Ang khe bai aswk hinjak maya jat, sajak maya. Thaichung o Biplab tam sai kalang kha, sinal pho, chalak bakpar pho. Dukhu nang kha hai phano. Ang aswk bui bai hinjagwi maya, dukhu nango ang do. Mane ang sak sak chaya hinkhe ang chaya gosio hinkhe abono ang aswk buirok bai khe bo hinjakya, ang bui bai walaiya, ang joto baino kaham khe tongo, ang bui kaham hinkhe ang bo kaham, norok hamya hinkhe ang bo hamya. Haphano ang kebo aswk hinjakya. Mane live khaikha phano, live o jotono hinai, joto kisu comment o hainai. Live o haikhe da bwsai wngwi thangba, lover wngwi thangba, abo hai diba, lachi ble ama hirok ta hindi ta. Live o haikhe hinkhe lover o boroni aswk lover tongnai ba. Thaichungo masa sinal bakpar abo hairok hinai. Lachikha ang. Borok ano sak sak borokni je bwkha uansukna, sinal hai nungjak khna, aboni bagwino thaichung masa bo hinwi tabuk wngkha sinal bakpar hinwi je Biplab hinkha. Tabuk bo tei masa SR, bini je a kokni taino thangjak kha. Lover kisa bui I love you wngkha no se. Lover phu, boroni lover ba, jotono hinai te comment ba, comment ba jotono ang nono hamjago ba jesphano kok sanai. SR nwng buini comment amo hairokno gwdalya hinkhe nwng live o ta phaidi, ang nono suja kok sai rwo. Live o bui joto kisu kok sanai no, abono khwktwi monogwi tongna nango. Bujikha da? Nini mokol je gwdalya, khunju gwdalya hwnkha khe nwng live, buini live ta naidi. Buini live joto live no habwi naidi, bui amtwi comment khainai no. Bui comment khaikhe da lover wngwi thangba. Bui ama hai comment khaikhe dala bar wngwi thang. Nini aswk bwkha ama hai uansuk hwnkhe buini life ta naidi, nini je bwkha doijo soya hwnkhe. Mwnai Tiprasa je sao, thasingo chwrai masa, wngkha sao Kabir, Kabir, Kabir ano saka, "I love you too," hwnkha. Hinkhe ang bono saka, "I love you three," hinwi saka ta. Abswk hinwi sama bai se comment bo jotono khaina he diba na, ang nono hamjago, ba ang nono naithokjago, ba ang nono sitrajago. Abo jotono comment khainai haya diba? Hwnkhe SR hinkhe ah jaga tamo saikha, o mwnai Tiprasa swngwi kha, sabo haikha abo hwnwi swngwi kha. Hwnkhe mwnai Tiprasa swngwi mani pore khe SR phaikha, SR swngkha, laba rok wngna ta hwnwi sao. Hinkhe tamo ba abo hai kaisa bui, nono ang hamjago hwnwi comment khaikhe da a laba wngwi thangba. Thasing je bipolo kutukla wngkha, sinal bwrwi pho, bakpar bwrwi pho. Ha? Hinkhe abo hai tamo ang live khaikhe ang labar mang do phaibai sinai. Bui abo hai comment khaikhe da labar wngwi thangba. Bui khainai ta joto kisu ang nono hamjago ba nono naithokjago. Comment ba khainai no. Nwng abono se bwkha ba kisa doijo khai nai tongna nang bole. Nwng buini wngkono doijo khai maya hinkhe live ta naidi. Sabo hamjak mwnai, sabo hamjak. Saka de sabo hamjak. Mwnai, mwnai Kabir nwng sorry sana nangya to. Mane nono ang chaya saya. Mane nwng saka je ano I love you hwnwi kana. Mane ba baini bising twi phano hamjak kana. Hai diba na dolni bising twi phano hamjak kana. Hai diba. Hinkhe aswk sama bale boroni labar wngkha ba. Sabo torjak bo ani live stream naio hwnwi nono ang torjak bo haida. Ang sak sak ang torjak kha ta ani live naio hwnwi, ani live nwng naio hwnwi. Torjakma kok ya bwle, torjakma kok ya abo. Nwng se borokno ta bengai di, ang se o kok sao nono. Nwng se borokno ta bengai di, please. Buini comment bui khaitwng, please. Nini nwng khaidi, nini nwng khaidi, please. Ang nono request khe, ang nono bar bar sao. Nwng tini waisiya je comment khaimani, agi khe kisa kisa bui comment khaikhe nwng buino se walai khaija naio. Tini hinkhe labar pho, nwng tini khe ano hwno. Bui jesa phano hamjago phano hwnthwng, naithogo phano hwn sai tongthwng. Nini o kok bo jaga thangkha sagadi, laba rok ta hinno, nwng hinkha, laba rok o kok bo jaga thangkha sa. Nwng bo da biporo phai sinal nukano? Bipolok hai sinal nukha hinkhe, bipolok je kutuk jagya da, bo kutuk thangma hino bo kutuk thang de. Ekoni life ni kutuk thani. Ang nono tong di hin saya. Tabuk swngla sa, Kabir no swngdi, Kabir no. Kabir ani labar da swngla. Kabir ani labar da swngda de ako. Tabuk saimana bola sa, ani labar da Kabir. O Kabir ani labar da swngdi. Nwng bo je uansukha nini bwkha o, nini labar da hwnwi. Nini bwkha sitra uansukma hai de buini swngnai de nwng no tabuk no. O Kabir hwnjaknai, abo ani labar da swngdi. Ano ang live khaikhe hwnkhe tai waisa phano wala yakma kwswk kwrwi. Ano ba tama swna silajak bai kunu sai se maya. Kabir mwnai, nwng ani labar da sai khna rwga de SR no. Kabir. O Kabir mwnai, do sagadi, sagadi. SR no sagadi nwng ani labar da. Kabir, nwng boroni sagra di, please, nini para rok sinimung rwgra di, nwng boroni wngkha. Walai kok saya. Labar wngna ta kok ta sadi aro. Haya da. Labar wngna ta a kok ta sadi. Ang khwnatok jakya. Mane je wng jakya, mane je wngya. E a kokno ang khwnatok jakya. Tabuk no nukha sari, e sari ko mwnai Kabir saka, nuk bai hinwi. Tabuk comment da nukha sari, comment, bini comment da nukha, nuk pai ano comment khaidi. Borok rok tongo, mwnai Kapil, mwnai Tiprasa tongo do, borok rok tongo. Ani mane ta hin sanai, borok rok o Biplop hwnjaknai bo kwrwi da mwnai Tiprasa. Abo puila khe bwswk comment kaham, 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 kaham norok haino kok sai tong mwnai. Abo tamo khe bo tini khe tamo khe bwrwi maya ni bagwi, bwrwi maya bagwi se ang bakpar sinal wng thangkha pho. Bono bwrwi khe paidi mene se ang bakpar sinal wng thangkha pho. Hwnkhe ta khe tamo wngkha, live o bwrwi khoroksa borok mwnai Kabir bo saka ano, "I love you" hwnwi. Abo sama bai se ani labar wngwi thangkha pho. Hwnkhe tamo ano bo aswk sinal nukjak bai se tamo. Tamo duniya o ang simi da sinal wngkha na. Ang simi da live phaikha na, ang bagwi da ang ba sinal wngjak. Tamo je live o haini chwla rok bo joto da ani labar wngbai se kwpal. Mwnai Kapil nwng bo da ani labar saka de. Mwnai Kapil, do, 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 please sakla. Mwnai Kapil, mwnai Tiprasa nwng bo da ani labar saka de. Mwnai Tiprasa, do, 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 sade. Mwnai Tiprasa, nwng bo da ani labar saka de to, please, do, do. Sabai khe de, sabo ani labar. Nakha ba nwng da ani labar, e sir. Ihi bai hinwi sao. Hai diba na mwnai. Joto no ani mwnai, ani dol, hai diba ano je support khainai. Puiba comment o bo sanai ta, bai ang nono hamjago, au, hamjaknai o ta hai diba na. Joto bai se kok sao, joto ni comment no se poriwi respect khaio, hwnkhe bo joto no hamjaknai o bole, hwnkhe aswk bai le boroni labar phaibai na mwnai song, atiya. Abono ang do, ang aswk hinjakna muchungya bui bai. Ang bui bai bo walaiya, ang bo bui bai hinjakna muchungya. Ang dukhu nango, ani mwktwi kwlai. Ang dukhu nango, ang datino kabui chirkhok phano tongnai singkhe. Ang hinjagwi maya. Aboni bagwi ang dukhu nango. Tamo wngna tongsa tabuk, tamo, tabuk tangna tongsa esa. Tabuk tangna tongsa, tamo wng tong nugya diba tabuk. Nwng hwnwi paikha, bas paikha, tak tangna tongba, wngwi paikha je wngna tang. Ar tai kunu sana kok kwrwi. Mwnai Kabir nini para biyang ni saka da ko. Mwnai Kabir. Mwnai Kabir, like diga de nini bai kotono. 19 like khai riga di do, mwnai Kabir, support khai di ano. Hinkhe tamo mwnwi sa ani kok khwnai. Mwnwi ya nono ang naisle masa goti kwrwi wng tongo. Tamo mwnwi ya tong nini kok khwnai ang oro mwnwi ya. Ang borokno joli kha hinkhe tamno doi hamna muchungya, bukhang pa naisingna muchungya borokni ang borok naisle khe. Hai Tiprasa. Nono tini kwma nugwi, kama nugwi tamo hai wngjak kha ang le bai. Buise bengai wngkhe mwnai, buise ano sinal bo hinkha. Boroni okorogo bo labar, labar tongo hinjakha, hinkhe ba dukhu nangkha ta mwnai. Ang hinjagwi maya, aboni bagwi ang khe dukhu nango datino, dipor kaham bai. I mwnai, nono bo dipor kaham, dipor wngkha na mwnai? Mwnai Kapil. 11:30 wngkha. Dipor wngwi tongkha. Chini yango ta watwi phaisinai. Tabuk khe chini yango bo nokha gurung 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 wngkha. Nini mwnai si nono sinal hino ble. Nwng hinya, ani mwnai no hwnlango, ani mwnai Biplop no bo ang je kaham borok hinwi uansukmani, ani mwnai Biplop ano sinal no hwnlangkha. Tabuk bo nwng to sinal hwyo. Hapheno live o ani lover kwbangma tongo. Ang nwng bai kok sai lab kwrwi. Kok kaham khe sadi kaki. Tabuk oro o kokno saka hinkhe walaijakno nangnai. Tamo nini dormo mwnai. Ang bono mwnai hinkha, dormo mwnai hinkha tangkha ba, bo ani jibonni dormo mwnai de wngwi thangkha. Abo hai borokno ang mwnai dormo mwnai khaiya khe ang tangkha ba. E sir, amtwi khe kok ta sari ang gwdaliya, nini comment ang nugwi sima yang tongo nasilerwi. E sir, ang aswk nini comment ang poriya phiya tai, tang sai tongo. Kaham sana khe comment kaham sadi. Nini o biyang biyang kok no tension ta kar di. Nini bodola ani life o hamnai rok se lachijaknai kha. Nwng bo phaikhe khe lover pho amtwi de kok sa ba. A je thasing phaina Kabir bwsa lachi khna bo aro. Sorry rok san tongmani gede nini mokolo nwng kisa phano o cherai sorry rok sanma rok lachijagwi. Nwng phano sadi ta, nwng buini life o thangkhe nwng phano ang nono hamjakgo ba saidi, ang nono naithokjakgo saidi. Hinkhe nwng hamjakgo hwnkhe bono no hamjakgo hwnwi sakha, soi soi hamjaknai thangkha amo hai diba. Nwng ama hai sawi lachimani bui sor lachijakha. Nwng bai bengaijakna bagwi se ani life o bui phai phaio niya de. I am officer, okay. Biyang ni wngkha sakade abono mane Kabir. Tamni parani mung rok saya hino. Kabir, Kabir, nini para sungsuka bwla ang ba bar bar nono, tamo para salaio. Mane Kabir, nini para sakadi do, please. Current da tong dolok. Siyangole current tongo mwnai. Mwnai e Tiprasa sini parale current tongmole. Sa saliya o Kabir bini para swngmani sa saya tangwi bo. Bini para. Kwrwi na bai. Sido kwrwi ni bagwi saya manai. Patal bising ni se phaikhe na po, patal bising ni pethagwi. Tamo mwnwi khe mwnwi Kapil. Watwi wasne, watwi, watwi, watwi. Ei, watwi. Tabukle watwi wasne semen kha. Chini yango le current kwrwi bla sa. Koitani simi current kwrwi se mwnai nung yango khe. Koitani simi current thangkha. Siyang bo watwi phaikya. Lineman no call khaidi ta. Dipok tamo mui. Diponi mui se kwrwi kho mwnai, mwnai Kapil. Tabuk norok bai kok sabai khe se mamui songwi mai chanai. Tam chanai kha, mwkhwtwng se kwrwi wngwi tongkha. Tamsa? Ha? Ha? Okay. Bohok sa. Bohok sa. Okay. Ha? Chai mana ta, ang khe tak borok khudan phal mana se. Hai khudan phal chai kan mai chai man ko bo. Luman sa hamya kong chai miya ta. Luma ham chai mana ta. Oh. Tabuk norok bai live khaiwi ton khe se mamui song cha sinai. Mamui se songjak tam thung ta. Mai khe songjak, mui siming songnai. Tam chanai. Tam chanai. Mwnai Ronjia nono like riga de, 19 like khaidi mwnai, 19 like doti. 19. Agui. 19 se, 19. Uma, abo tamoni seri ke kupal. Ma, tam tha. 19 se, 19. 90 dan saba. 19 se. Oh! Ayus tam la aro sasai to khayang o kebeng goi. Like. Biyang kutul thangkha hwno mwnai, mwnai Ronjia. Nwng khe wak bura, sade sade, wak bura, sinai, sinai chwla. Sakade, sakade. Abhijit wak bura. Tai masa swi phaijak ka, tai swi, swi. Tai masa swi si phaijak ko, wak bura hwnwi. Wak bura phaijak ka, ang hwnkhe nwng. Net maliya kaham khe wai. Je comment hamya khainai ang bai hide wngnai tabukno sao do. Hide, hide. Abhijit, hide ni comment. Watwi le ta wai tongkho. Watwi bo daily se wai tong sio. O niji le bwswk naithoka, o niji buino wakma hinmani. Nijini mwkhang le muya bai loti songjak. Abhijit khe swi mwkhang swi swi swi. Swi, oro comment ta khaidi nwng hai swi Abhijit. Sarik live stream. Mwnai sarigo no live stream khaijak wan ta bo. Ako mwnai Kapil. Tabuk toni suano do, watwi wai tongkha, dipor bo kakha ba. Norok bai teisa sarigo live o phailai phirano. Tinta rok no hoite live o phainai do mwnai song. Ang kisa mamui songna. Mayo khui tongkha nini bai koto. Jotono dipor kaham. 3:30 o haino hai norok bai malai phinai tata ni mwnai Kapil. Kaisa norok bai malai phinai do. Tinta rok no hoite live o phai phinai ang. Tabuk kisa mai songwi mai se pegena taja khaiwi do. Thangka, thangka. Mwnai Kapil, hambai, hambai do. Da ko taisa malai phinai norok bai mwnai Kapil. Jotono dipor kaham tonikha. Nwng hai swi ar eko esar ang nwng tongya.